Akan aku maki yang tumalake ya sangaliwi bari menyamang isa di namu tabung gisi di mana tu papasang isakin lo mahiro lake lo hi bari masau ni ni kaki di mana aku dia lo bisa pasang agak maki kiri dia lo yela aroni jai we kemana tokin lo nyawa selo mas sampai subuh mas sampai subuh na tetek 10 dan tang sudi pikir reo bapak dihitungan nih ko bapak nak lo telepon kemana aroni lo masa pada subuh na tanga sunyi hai mino masa pada ngasra tadi pegang reo kin ro menaji lo masa pada subuh beri oke Spanyol lo masa pada subuh tu mi mana sunah biji maka di samui kesin mak pasang tabung gise dia apa nih risam pak tu minta usah mak batu ya akan aku tu mate hi akan aku masawi mak kota bungi akan aku malap ko salah pasang beri merio mir ko mate beri malak mak bini si pemang oh salah ada kido-kido nih aroni maki natung kasyaru ni sasyar makan milo capu gisi apa ni teh pembatas nak kada ko ba aja ro aja na loreo mili bari emak na sepasang ro gisi ko salah pasang mak batu mating ni wa di ngas mak bini pemang apa di re kalau tanya lu telepon dia nakai kamera aroni mak koki dia aja nomor nih bari omi men ko dia kagak apa milo mak bini pemang telepon pak dihitungan ni ko bapak hei bapak nak kendo ko je lo ha kendo ko lo tani ko je atalin pakai cepimu ko tu beri masa kami tahu lah tu ko boleh lo kalau bang gitu cepimu itu nama ke bulung itu nama ke cigau kira ko lo sange lo mau masa sampai subun letu ni aja tangga so tetek 10 dan ni mo pemurewa agak sembigo ko tu bulan atau beri lo ko si jesi bayar bakuri cakuri bang ro dia pemurewa cakuri masih jadi meto ko lo cicap lo tali pungi dia pemurewa dia mapak di itu enggak kuiswe atal muka aku tu majile bari siwa aku je tu makure cakuri bang aku tu den ri ida pelota aja ni tu makada melo ka mana sung krena mo puli malenga tabung ni dia usah pasangi reu ko sida pasangi rulun tabung pakoni aja ni me kecuri to tu aja mon nula ada tu reu na masida ni ka mana su mana makohi abala mana di ku ya pasang maki agar ko malapun kapira bapak na nalina pasang ini tuh kok cicap lo tadi begini di penariwa napa nih ya lo ya kuro nasa kapal pelurang